Disadatiki adong masahala duli-duli na margowar Indra panggabean. Ia si Indraon mahasiswa na baru dope di kampus STT KBP. Tung hicahian dorohana lao marsiajar di kampusi. Alai dong piga-piga ari lilingna gabila moro marohana marsiajar. Ido kan tok Pedro, au pesongo ido, tung songo ya do bere ito nasa daun di kampus, manang dia asrama. Cuma itu lah, itu memang mahasiswa baru doang soal. Gua aku Indra Panggabean, dan lahir gua aku boita masih ajar tujuannya ada di kampus on. Tong molo soni kula surate to. Ala nokter balongatan na masih dari kampus to. Ido itu Pedro, pas doi. Jala tadi kan napa salat tak, terus mau bima di kalah sobre itu. Oleh itu adalah itu. Oleh itu. Dung piga-piga ari mardalan perkuliahani mulai madirajumi ibana na adong dua siandongan na di kalasi akahalat na jugul jala godang permasalahan na di kampus ng asrama. Dibot niari di naung sidong perkuliahan tarida masian si malolong ni si Indra dua dongan na najuguli. Ia halaki hundul-hundul do di jolo ni kalas jala didapoton si Indra mahalaki laos di sukun. Parasle. Hai le. Gua sedang masuk kamu untuk kelas sabutan. Masuk bulan ikut ya. Pas me, seorang guna nih. Pas baru bawa ditabak di kampuson tambak do. Itu. Tuan yang memar game kita. Kita game kita beda. Allah, enak. Astagfirullah. Indra pun mulai merasa letihnya belajar di kampus. Dia teringat dengan perkataan-perkataan temannya. Akhirnya, dia mulai terpengaruh oleh temannya dan mulai sering bolos dalam kuliah. Tamar game lah. Beza. Lucu. Oke. Harung lu tuh tagsan. Harung tuh. Lagi. Mantapin bunda. Oke. Beta. Gas. Tu atas le. Ban le. Maju le. Maju. Agak, wah segala tahu. Enggak. Nah, udah kutu gicek penakan yang turun. Ya man. Sorry le. Eta tahu lu selesai. Eta lucu boleh. Oke. Ate to aro dia bere ko Indra. Dan bah itu apa senang kini nang saru mau bere itu Indra masuk ke kelas. Dijen yang gimana ti? Manugot nai masuk matu kelas ni halaki sada guru na parmuruk. Jaladang adong na berani absen di pelajaran ni bapai. Jadi ada haluan pusat kampus yang kuat. Jadi ikon itu harus sudah antar mahasiswa. Jadi ikon orang mana dong? Orang. Oke. Marsaksi tutuma yang go si Indra dipukai mana rekening na alai so adong bede si isi ni rekeningi. Hape nunga dikirim na toras na hian tahehe peng tu sude biaya ni perkuliahan na alai lau sudah do sude nai. Di parsitongaan ni dalan di ida si Pedro ma si Indra laos didapoton mana sida. Basa lungunak pa rin nga. Mga nasusoni. Adalah habis sudah beban efekku sampai sonari na manggarar uang buku nama hitam. Sabar mari. Arong dode bata na watongan ni tadi galuk paduk kilo.
songon na dokon manusia berkarakteron to hita unang kita merasa molo dang adu materita dang gue ta capai sude akka sinoko paniro hatta Iya, maesong ng palito hatta. Pangido hamu ma. Saya lehonon na to hamu. Dumi hamu ma. Saya najupakat to hamu. Tuktuki hamu ma saya nagpapon na to hamu. Jadi matpakiri mo ma hamu. Tujuani. Dalay. sabar dato Ito. Disogot niari marpungu masude akadongan ni si Indra. Disakapi rohana sida do na ikontolopan na sida dongan na nasaday. Dinaunggok dapot na sida hepeng laho manulopi dongan na didapoton ma si Indra di kelas. Laos dipasat na sida ma. Oras lah. So, nadok ko pa kung hamida na mabantu hamu. Asabu di garang hamu wang buku muna. Ang giat may barla ba to hamu. Wala adalah. Ulo lai. Kalau lah saya itu mengajar orang menjauh ala pangalaku. Semangat dalay. Semangat adalah dah.